Pinasalamatan ni Mayor Rufel Pambid ang lahat ng matumulong at nakisaya sa katatapos na Manalon Festival sa bayan ng Marcos, Ilocos Norte kamakailan. Magyaman kadigiti apong kailyam iti Marcos, digiti apong balikbayan, kaya kang ron na apo digiti kadwa nga municipal officials, digiti department heads, municipal employees, ti impayda nga suporta iti inaangay nga Manalon Festival. Aniya sa tulong ng social media ay malaking bagay upang naipabot at nakita ng mga taga Marcos na nakatira na sa mga ibang bansa ang mga naging aktibidad at kagandahan ng Manalon Festival ngayong taon. Kita tayo matiti Facebook ado digiti viewers tayo nga nakabuya dati panakaangay iti panagpiesta iti ili nga Marcos yaman naglauna iti panaka-preserda yaman naglauna iti ayat kan tulong mo tapno dating ingkam panangrabak ingkam panagpiesta ket nabuya digiti aday ti balas tao aglalalo ka digiti apo nga kailyam iti ili nga Marcos. Idinagdag pa ni Pambid, nagsisimula na ulit ang pag-usbong ng kanilang bayan. Una po Joey, kas makita tayo mo apo, makita tayo nga ti improvement iti plaza tayo. Dati kat panang sagsaganan, dati panaka-renovate to dati munisipyo tayo. Dati ko napintas lang na yung pagrubuatan dati nga ili. At least makita tayo, iti panagdokas na dati nga ili. Babayin ka di ayat kan sakripisyo di kita po nga balikbayan. Kan iti provincial government nga dadulwan niya po Governor Jaime Marcos. Pinasalamatan din ni Mayor Pambid ang mga balikbayan, lalong-lalo na sa New Marcos Town Association of Hawaii na pinamumunuan ni Mr. Ronnie Agustin na nag-organisa ng isang medical and dental mission dahil malaking tulong ito para sa mga mamamayan sa kanilang bayan. Napalos unay nga panagyaman kadikita pong taga Balasyo Tao aglalalo iti grupo iti New Marcos Town Association of Hawaii nga dadalwan niya po Presidente Ronnie Agustin ti impayda nga ayat kon tulong man iti ilimi aglalalo iti panaka-turnover man dati mauding welcome art iti ili nga Marcos ken sumaruno iti inyekdag na dental ko medical missions para kadigiti po nga kailyam iti ili nga Marcos. Nagpasalamat din ang alkalde sa lahat ng mga nakilahok sa Manalon Grand Parade dahil ipinakita nila ang ibig sabihin ng kanilang ipinagdiriwang. Actually apo Joey, dati kat initiative digiti po nga bumarangay dito. Teko na tayo, Manalon Festival. So inikandamot iti kumbaga na dati kina Manalon iti ili nga Marcos, isumot yung nagbalin kumbaga bistida mat ka digiti po nga plots da digiti po nga nakiparada ano amo tayo dati barangay Fortuna di talagang ada iti big effort na ke pati plot da ada agloloto da iti pinakbet da makita digiti plot ti sagtunggal barbarangay may pakita po nga talagang ti ilim ni ket Manalon nga talaga ti number 1 nga game inalat nga Gundaway inaangay nga barangay assembly inalag agundaway di Kalman tanapang kam di barangay Fortuna iti nagyaman mo't kadigiti nga po nga kabarangayan tayo iti inted nga gundaway panakikaykaysa iti panagrambak ti second Manalon Festival. Pinasalamatan din ni Pambid ang mga kagaya niyang opisyales, mga municipal employee, barangay officials at mga sponsors sa ipinakita nilang suporta sa Manalon Festival 2019. Lahat man dati apong yaman kadigiti apong kailyam iti ili Marcos digiti apong balikbayan kaya kang ron na apo digiti kadwa nga municipal officials digiti department heads, municipal employees, ti impayda suporta iti inaangay nga Manalon Festival. Agyam-yaman amat kadigiti membro iti third sex iti ili nga Marcos, ti impayda amat nga pabuya iti March 8 magnomuyo apo Joey. Awan iti ginastos iti gobyerno municipal digiti nga pasalip da no digat isud amin tinakaamo kay pagyamanan tayo dito ita damot iti ayat da kan tulong da iti gobyerno municipal kay naglalalo ka dito municipal employees ang yaman nagmat iti anep panaki
tuntunos da iti gobyerno municipal ta makita tayo nga ni amin nga digiti sa lay isu da amin hinangubra digito isu nga napintas law na Sponsor siya, sir. oo adupit sponsors mi isu nga yak magabdan ti agyaman ti kanayo nga agyam-yaman kalakwada at ano hang isu da hang nembalegyan dati panakaangay iti second Mannaron Festival kat sapay ko ma idadawat mi kanya po Diyos ta madanon ni pa iti may katlo nga Mannaron Festival karik nga napimpindas tumanan iti maangay nga Mannaron Festival ket di awis ko kadigit ko nga balikbayan ta sapay ko ma ituloy da po iti mga suporta iti Ilumin.